Ассаламу Ӏалайкум. Деррига а вай массеран Ӏедал дерг дезаш кхочуш лууш даьлча, суна уггар дуьхьал дагадеана хӀун ду аьлча, хьалха хилларг а, хьалха лелларг а, аша цхьаьна бохуш барий. РогӀера белхало волчу хенахь пединститутехь гар кӀезиго хилар, делахь а вуй хаьара, Ӏилманча вуй хаьара, оьзда стаг вуй хаьара. 1996 шо ду иза, март бутт бу, Декаралехь дуьйцуш тӀом бу. Декарал веанера Эльбек, Дала декъал войла, Дала гечдойла, Эсхаржиев Якъуб цуьнан доьзал волуш ву, иза Декаралехь вара. Цуьнца хӀинца а волуш ву Юшаев Сайдин, кхузахь ца го со бакъдолчу. ДоттагӀий бара уьш. И вар бахьана хӀун дара аьлча, институт куьйгалхо хӀинцалуш ву, вай девзаш ду. Иза балха дог болуш, балха бала болуш веана вара. ТӀом дуьйцуш даьччехьа, белхан ойла еш, ша лелош долу гӀуллакх кӀелг ца ма дисахьара бохуш, цунах дог болуш волу стаг иза веза ву. Кхунна юха болх дӀаболабеллачул тӀаьхьа, болх дӀаболабалар муха хилира аьлча, суна уьш дагадаийта лаьа, и карладаккха лаьа, шуна хазийтина, хазийна лаьа. Май баттахь тхо тӀом бара аьлла ца Ӏаш, хӀора дийнахь бохург санна, иза институте дӀайолуш дара. Чуьра йохийнарг массо а ма цӀанъеш, таеш, хӀокху республикехь уггар хьалха белхан Ӏалашо кхочушъеш, хьалха арадевлларш дара тхо. Оцарна юкъахь, массарна юкъахь жимачех вацара, генара воккха вацахь. Уггар хьалха иза институте Ӏуьйранна схьакхочуш верг Эльбек. Кегийчарна чӀогӀа даггара болх беш вара, и меттахӀотточу хенахь жигара дакъа лаьцна а вара. Кхунна и тӀом дӀабирзина аьлла хетачу хенахь, кафедра куьйгалхо а волуш, Эльбек цхьаьна болх беш дара тхо. Адамийн дахарехь хӀокхахь вистхуьлучара билгалдаьккхира цуьнан Ӏилманан некъаца хилла дозалла. Уггаре дезаниг хӀун ду аьлча, коьрта Ӏилма адам хилар, дика адам хилар.